Ogo bayap sono chini Songdiri Sai News tei Entertainment Channel o. Chwng tini nukha Jampuijala IAS office o sikok rok yak rwmani belai uanama singcha khe, doga rok gate ni je tala tongma rok swbaiwi bisingni joto almirah tongma rok khulok baiwi twlang thangani chwng khna o saimano. Oboni se tei kaisa tei uanama singcha Sudoino Memorial High Secondary School o bo haino manwi twlang kha hinwi chwng khna o. Belai mirigwi tongkha sikok rok, belai yak tungphla laijak borokni kwbangma chwng saimano, kwbangma school obono tabuk potrika khulok hinwi chwng nugo, school school o hana rwo hinwi chwng saimano. Boni bagwi chwng tini oroni je office ni officer rok bai, chini IAS sir song rok bai, chini gosong rok bai chwng tini kok salai nai hino tam tam manwi kwmakha, bwswk khoti wngkha, chwng abo saimalai hino. Phaidi bayap song kisa sotorko tongjabaidi chini joto office rok belai no sikok akarwi yak rwlai tongbaikha, haini bagwi kisa teyar khe wngkha tongjabaidi. Norok Songdari Sa channel no subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi. Ang tongo norok bai baksa Boyar Debbarma. Phaidi chwng bising abo swnglai. Teacher, what school teacher? BRC বলতে? Phaidi chwng tabuk bisingo habwi nailainai. Chini police rok bo sokpaijak ba proshno rok bahai wngkha, kada kwma bo bo room khula tong, aborok chwng nailainai. Phunukdi bo bo room tam bo condition nukha no. Mo jotono soja. Soja kuno tala kwrwi, chwng khulokha. Khulokma pore chwng jotono mansa uluk palok nukha. Jotono khulokjakma. Room. তুমি এদিকে আইও, সামনে আইও। Chwng video khaikha sir, jotono emni khaina ragwi tongo. আপনার সামনে। এই, women staff yang. Women staff phaidi. Yang phaidi bena. Omo computer rok belai thik tongo. Tongo thik. Jok kisa omo tisai phunukdi. Omo accountant ni office, bini office room o chwng nukha tala swbaijak kwbangma almari, kintu bini computer khe mungsa. Abo o almirah ni tam manwi kwmakha, abo chini accountant rok sokpaiya sa to saimaliya. O bag khe tamo bo school ni bag da? Laptop. Laptop to tongo, tongo da. Laptop oro obo twi tongo. Naina ba. Khulok naila. Khali jana. Obo kaini tongo. Hwnkhe ba, hwnkhe ba phunuk di ta. O kaini kwrwi kha bo. Laptop to tongkha phunuk di. Oro laptop tongo. Tongo na? Khulok, khulok, dekhi, khulok, khulok, phat, phat. Tongo na? Koita, koita laptop tongmani? Madam, koita laptop tongmani? Laptop 10ta tongmani bo sir samani mote. Tabuk koita? Sir phaiya sa chwng saimano. Kwrwi, obo kwrwi no khuluk di, kwrwi no khuluk di. O khali no khuluk. Kai bisa khali? Hain sakai nang madam koita khali? Oro o, ek, dui, tin, charta khali. Charta khali na? Joto doyar khulokjakma na? Doyar khulokjakma. Hingke yango kagoj rok karikha, chini oro chasuk rok tongmani. Hingke oro kwrwikha, obo. Omo khe tamo service book? Service book oro chapi tongya, oro chapi borok nini phaikha, borok oro kwlangkha chapi. Obo, omo mano thangya buda sir, oro chapi tongya. Service book rok check khaijak na, khaijak kha? Saimaya khuna. Oro khe service book tongo sini. Omo joto khulokjak. Khulokjak khuna no. IAS office o sikok habwi jora mote question rwlaimaya agi to 6tani simi rwo, 6:30, 7tani simi no phiya tini khe thik 7:30, 7:45 o se ma baglai sinai. Ani khe kisa uru muru nangmani bagwi. Hai phano porikha 9tani simi se chengnai ni ba. Kaisa tara hura khe baglai tonglaijao, staff bo kwbang khe phailaikha tini khe. Sir, tini to chwng sai mankha oro sikok rok habo hwnwi, abo tamo bujo twi kubui, tam tam rok twlang kha khe sir, sir. Oh. Kok kubui no, miya 9 tarik, miya horo, chwng o habwi chini oroni grill swkang bokhokha, grill ni tola swbaiwi bisingni tinta room, ha tola rok swbaiwi bisingni almari tongmo bebak khulukjak, londo bondo, tabuksa jora chwng tamo manwi kwmakha abo saima saikho, jara sector in charge tongo, borok bai chwng achuknai, borok khotiwi nainai, cherwi naikha hwnkhe saimanai, tamo kwmakha. Acha sir, emni, to chwng thanano inform khaikha, thanani borok khaikha, borok tabuk nai tongo. Tei chini proshno, question rok tongo oro, kintu abo luckily duita almari abo safe wngkha, abo bokhokjakliya. Ang bagwi question paper chini safe wng tongo, abo question paper bo hapliyani bagwi. Acha sir, apatot je nukmani le tam tam manwi kwmakha mokolo? Abo tabuk manwi kwmana tabuk saimanglak khe oro manwi bolte tabuk MDM section, account section ni bondo bondo nukha, khe aroni tongnai section in charge, borok bai kokma salainai tamo tamo bono manwi kwmakha. Ang to abo sajwkmaya hwnkhe tabuk SLB section, hwnkhe ja saimano twi SLB section o file botor rok, survey book rok tongo. Hwnkhe ang ja prathomik babe naikha cherwi aro kunu survey book rok kwmaliya, hwnkhe file rok tei tuktak file rok kwmakha abo ma nainai. Acha sir, o office ni mung tamo? O tamo office? Bidyalaya Poridarshok office mo. Sir ni sinimung khe? Ashok Debbarma, IAS Jampuijala. আচ্ছা স্যার, আজকে আমরা দেখছি এখানে একটা চোরের দল হানা দিচ্ছে। আপনার প্রথম ইনভেস্টিগেশনের মধ্যে কি কি দেখতে পেয়েছেন স্যার? তো, শুভ সকাল। তো, প্রথমে আমরা জম্পুইজলা আইএস স্কুলে এসেছি। আসার পর এখানে যে আমাদের স্টাফ ছিল, ওনার সাথে কথা বললাম এবং আমাদের যে স্কুল ইন্সপেক্টর অশোক দেববর্মার সাথেও কথা বলেছি এবং ওনাদের সহযোগিতায় আমরা তিনটা রুম খোলা পেয়েছি ওনার। হ্যাঁ, ওই তিনটা রুম আমরা অলরেডি দেখেছি। তার মধ্যে ওইগুলির দরজার তালা ভাঙা ছিল, শাবল বা অন্যান্য রড জাতীয় দিয়ে ভাঙা ছিল, তালা ভেঙে ভিতরে ঢুকেছে। এখন ওইখান থেকে কি নিয়েছে না নিয়েছে ওনারা এখনো কোনো রকম অ্যাকাউন্ট করতে পারেনি বা কিছু আমাকে বলতে পারেনি, কিন্তু চোরের দল এখানে হানা দিয়েছে, এগুলি প্রমাণিত হচ্ছে। আচ্ছা স্যার, আপনি কটার সময় খবর পেয়েছেন? আমরা পেয়েছি 7টা 5 না 6। আচ্ছা, শুনেছি আর একটা স্কুল এসে, সুধন্য মেমোরিয়ালে কি চোরের দল হানা দিছে, তাও কি ঠিক স্যার? হ্যাঁ, ওইখানেও আমরা গিয়েছিলাম, ওইখানেও গিয়েছি, কিন্তু ওনাদের হেডমাস্টার মর্নিংয়ে যিনি ছিলেন ওনার সাথে কথাবার্তা বলেছি। তারপরে এখানে যেহেতু আজকে কোয়েশ্চেন পেপারের ডিস্ট্রিবিউটের দিন ছিল, তাই ওখান থেকে পুনরায় আমরা চলে আসলাম আমরা এখানে। তো এখানে এসে বাদ বাকি কোয়েশ্চেনগুলো দেখতে পাই যে কোয়েশ্চেনগুলো ঠিক আছে, কোয়েশ্চেনে কোনো ডিস্টারবেন্স হয়নি। আচ্ছা। ওনারা বিলি করছেন। আচ্ছা, এসডিএম স্কুলের স্যার, আপনার প্রথম তদন্তের মধ্যে কি কি জিনিস হারিয়েছে তা কিছু জানা গেছে স্যার? কোন স্কুল? যে সুধন্য মেমোরিয়াল স্কুলে। হ্যাঁ, সুধন্য মেমোরিয়াল স্কুলের এখন পর্যন্ত কি হারিয়েছে বা ওরা আমাদের সেরকম কোনো ইনফরমেশন দেয়নি। জাস্ট মাত্র ভেরিফিকেশন করেছি, ভেরিফিকেশন করে ওখান থেকে তালা ভাঙা অবস্থা দেখতে পেলাম এবং ওইখান থেকে তারপরে পুনরায় যেহেতু এখানে কোয়েশ্চেন পেপারের দিন ছিল, question paper distribute হচ্ছে, ওইগুলি ডিস্টার্ব হয়েছে কিনা আমরা দেখতে এসেছিলাম। প্লাস এখানে এসে দেখি ওইখানে ওইরকম কোনো কিছু হয়নি, কোয়েশ্চেন পেপারগুলো ঠিক আছে। প্লাস এখানে যে চুরি যাওয়া ঘরগুলি আমরা ভেরিফাই করেছি, ওগুলি রড দিয়ে তালা ভেঙেছে, এরকমই আমরা জানতে পারলাম। আচ্ছা স্যার, এই চুরির পেছনে কারা যুক্ত থাকতে পারে, আপনার কি ধারণা স্যার? সেরকম এখনো কিছু বলা যাচ্ছে না, কিন্তু ইনভেস্টিগেশন চলছে এবং ইনভেস্টিগেশন আরো অনেক দূর এগোবে, এটুকু আমি আশ্বাস দিতে পারি। আচ্ছা, আপনি কোন পিএস থেকে আছেন? আমি জম্পুইজলা পুলিশ স্টেশন থেকে এসেছি। আপনার পরিচয়টা স্যার? আমি sub inspector Shantanu Debbarma, second officer, Jampuijala police station. ধন্যবাদ স্যার।